Head kolleegid, me jätkame ja järgmisena vaatame, kuidas me saame joonestada koonust. Nüüd koonuse joonestamist peab natuke harjutama, muidu tuleb see koonus väga naljakalt välja meil. Nii, kõigepealt näete, siin on öeldud nüüd, vali kaks punkti ja tipp teisena. Ja seejärel siis on küll aru saamatu, et mis sõna see siin on, aga nii GeoGebra vähemalt kirjutab, raadius. Ja kui ma nüüd valiksin näiteks ühe punkti siit ja teisena ma valin tipu, nüüd panen raadiuse, no panen raadiuse 4 näiteks, siis ma saan selle koonuse niimoodi, vaat sellises asendis. Ja vaatame korra, et mida mul siis õnnestub selle koonusega siin teha, et kas ma saan ta pöörata enam vähem normaalses asendisse. Ma kaotan ära telje, et ma kaotan ära ruudustiku ja ma proovin teda nüüd pöörata. Nii. Aga ega mul see nii väga, jah, no ikka saan ka, aga ütleme nii, et suhteliselt keeruline ja kui ma selle tasapinna nüüd ka ära kaotan, näete, siis on mul see koonus siin täitsa olemas ja ma saan seda koonust siis liigutada nüüd, näete, kas üles või allapoole, kui ma soovin, jah. Nii. Nii et täitsa koonus olemas ja võin nüüd pöörata, kui tahan. Nii, nii et pööran seda graafika vaadet, näete, noh, panen niimoodi, panen seda pidi või teistpidi. Nii, loomulikult ma võin nüüd joonestada jällegi siis siia raadiuse ja kõik muud vajalikud lõigud, nii et näiteks panen siit raadiuse, noh, panen siia punkti, jah, näiteks. Nii, noh. Kuna mul oli enne raadius valitud 4, siis loomulikult on 4 ja samamoodi ma saan selle koonuse kõrguse siit paika panna, näete, koonuse kõrgus, eks ole, ja põhimõtteliselt ma saan ka koonuse moodustaja joonestada, näete, et see tuleb sinna, eks ole, ja kui ma nüüd seda koonust siin pööran, näete, noh, seda ei ole nüüdki eriti lihtne pöörata niimoodi, aga ütlen veel kord, see tahab sellist harjutamist saada, et siis sa näete, et see koonuse moodustaja on tõepoolest õige koha peal vähemalt, et see paistab siit. No nüüd saate siit teha ka pealt vaate, kui te tahate. Aga ühesõnaga näete, niimoodi see koonus meil siin välja näeb. Aga me valisime ju need punktid täiesti juhuslikult ja sellepärast oleme natuke hädas ka, et noh, et me võibolla ei saa seda koonust nii liigutada, nagu sooviksime. Et ma ise soovitan teha niiviisi, et teeme selle koonusega, ma panen nüüd teljed tagasi, ruudustiku tagasi ja tasapinna tagasi. Et kui me teeme koonust, siis valime need kaks punkti siit telje pealt. Valime, me võime altpoolt ka valida muidugi. Aga ma valin see kaltpoolt võibolla. Ja teise valin siit. Nii. Ja paneme raadiuse uuesti 4. Ja näete, siis see koonus tuleb natukene parem meil. Kõigepealt me kaotame ära teljed, me kaotame ära ruudustikku, kaotame ära tasapinna. Nii. Ja kui ma nüüd pööran, näete, siis on see koonus mul suhteliselt hästi. Nii. Ja nüüd tasuks vaadata, et kui ma nüüd joonestan siia põhjaraadiuse. Nii. Joonestan sellele koonusele kõrguse. Ja joonestan siis sellele koonusele moodustaja. Et kas ma seda moodustajat nüüd saaksin natuke paremini enda poole pöörata. Ja vaatame. Nii. Aga näete, tuleb küll väga kenasti tuleb välja ja me saame seda nurka muidega mõõta, nii et näete, praegu on ta päris kenasti näha see koonuse moodustaja siin. Ja kui me tahame teada nurka nüüd selle koonuse moodustaja ja põhja vahel, siis ei jää meil mitte midagi muud üle kui reaalselt ära mõõta. Ja saame 60,26 kraadi. Ja loomulikult me saame selle lõigu pikkuse ka teada, nii et näete, et kui me oleme nüüd teinud nagu ülesande andmete järgi,
8,06 ehk 8,1 siis ligikaudu. Ja põhjaraadius me mäletate, me valisime 4 selleks pikkuseks ja vaata, mida arvuti meile ütleb. No ütlebki 4, sest me nii valisime. Ja loomulikult, mida me siit kohe teada saame, alati näete, kui te nüüd vaatate, siis koonus, vaat see arv siin, annab meile siis ruumala. Nii et koonuse ruumala on meil olemas. Ja kui te tahate nüüd siin välja arvutada põhjapindala ja täispindala, loomulikult siis te peate juba neid asju siia juurde kirjutama ja peate tegema siis need arvutamise sellised noh, operatsioonid siin eraldi ära. Nii et see on natukene juba keerulisem lugu. Aga palun väga näete, et kui te seda nüüd ei taha, seda nurka reaalselt siia, siis panete, et ei näita seda tähist ja kaob ta siit ära, aga loomulikult selle nurgaga võib alati ka teha niimoodi, et kui te saate valida, et mida te näitate, eks ole, näete, et näita tähist, mitte väärtust näita, vaid näita just nimelt tähist ja tähist tähendab siis seda, et nurk alfa ja selle alfa saate sokutada siia. Ja kui te nüüd tundub, et see kaar on liiga pisike siin, vaat siis seda me saame suurendada. Nii, ja näete, me saame teha teda suuremaks. No, lähme vaatame nüüd, kas, oh, vägev, ja näete, läkski piisavalt suureks. Ja nüüd on see joondel päris kena siin, eks ole, noh, nüüd võib-olla selle arvu tõstaks veel õigesse kohta siin, et ta oleks, vaat nii, 8,06 näiteks. Ja las õpilased arvutavad välja siis siit nende andmete järgi koonuse, kõrguse, arvutavad välja nurga, arvutavad välja pindala, ruumala. Et igal juhul ja loomulikult seda saab jälle siis välja lõigata, nii et ma korra näitan seda välja lõikamist ka, selleks on olemas siis selline väga hea vahend, eks ole, Windowsis on ta olemas, ma arvan, et ta Maci arvutis on ka olemas, nii et näete. Lõikan siit lihtsalt tuimalt välja selle, ma ei pea kasutama mingisuguseid GeoGebra vahendeid, panen siit edit ja panen copy ja mul ongi täiesti pilt olemas ja ma saan seda pilti ka salvestada, panen CIVSiga ja PNG formaadis näiteks. Et noh, ma ei hakka teda enda arvutisse küll salvestama, aga ma võin panna JPG siia. Aga ma võin ka panna siis näiteks täiesti vabalt PNG formaadis. Nii et vot selline väike kõrvalpala sellel asjal, et saab ka salvestada siis asju. Nii. Ja see on nüüd koonuse kohta ka kõik. Üks asi ka veel. Ja, et kui te nüüd tahate natuke siin vallatleda nende asjadega, et panen siia tasandi tagasi ja tõstan selle kõik selle värgi nüüd natukese üles poole ja tahate näiteks kopeerida seda koonust, ehk siis teha temas peegelpildi, siis peegeldustasandist näete on olemas selline peegeldustasapinnast ja valin koonuse ja valin tasandi ja näete. Nüüd tuleb mul selline väga huvitav pind, sellepärast, et vaadake, ma ei pannud seda põhja, mitte siia x, y tasapinnale, ma panin alla poole. Et kui ma nüüd need asjad siit ära kaotan, näete, tasandid ja ruudustikud, siis tuleb väga selline omapärane pind, eks ole, jah, et mis tegelikult on ju tekkinud kahe pinna lõikumisel, nii et näete, no võt selline vägev värk on siin. Ja kui ma nüüd, noh, liigutan, nüüd oleks mul ära siit, jah. Nii, et liigutan, et siis saan panna seda siin kuidagi pöörlema. Noh, näete, jääbki mul pöörlema siia ekraani peale ja panete enne tunni algust lapsed lastele vaatamiseks. Ütlete, et täna hakkame arvutama sellise kujundi ruumana. Noh, siis nad ja eks vaadake, mis lägusid on siis teevad. Aga sellega on meie koonuse jutt lõppenud ja vaatame järgmisena siis silindrit.